lowrider. Nii, stop, stop. Straight from the ghetto. Suksu, ära peruta. Sander, Sten. Aeg on prügi välja viia. Tõsi. Ja samal ajal võime ju võiks see roadtrip ka ette võtta. Sierra Nevada. Sierra Nevada. Vaata, mis car selection on meil. Mida meile pakutakse? Siuke püss. Dodge Charger. Siuke püss. See on Challenger vist. BEM. Trip 2K. BEM. Corvette. Chevy. Ja Mustang. Millist sa tahad? Ma tahan Bemmi. Kus see? See must. Must oli, jah. Üli vingel autod mees. Miks ma üldse Forzat mängin, ma ei saa. Mida me... Vaata, mis options siis on. Mida options? Ja, controllers. Vaata, me järgi, mis... Controller setup. Sa saad päriselt nagu... Rooliga. Rooli panna siia. Ei, ma ei tea. See näeb väga omapärane. Mis ta liigub? Okei. Controller head. Vaat, see on hea asi. No nii, hea kvaliteediga pilt, taustapilt on hea värviga valitud. Aa, seal üle kontrolleri. Seal on kontrolleri ka kirjutatud. Vaata seda asja. Okei, ma ei... Change music, change sound effects. Ma tean, kas ma saan... Muusika kõvemaks, pärast on jumala hea. See, nii, väga hea. Väga vinge, kule. Kas me tahame reset game scores panna? Ma julge vajut. Reset. Yes, I am sure. Reset. Kordan, et see mängleb katki selle. Nii. Test out your driving skills. You can go as fast as you want, but look out for the oncoming traffic and other obstacles that may be on the roadway. Okei. There's more traffic and less time to finish. Kule, aga ta loadid päris kaua. Järelikult on äkki midagi seal nagu taga. Järelikult on hea mäng. Graafik on äkki hea. Mida rohkem laadimisaega, seda parem mäng on. Täpselt. Parem graafika ja gameplay ja see on nagu teada tuntud asi. See on videomängud 101. Videomängud 101. See on prügi 101. Ma arvan, et see on. Prügi 101, no seda ningi. Full hood. Hood. See on ikka päris hea. Hood. Mulle meeldib, et nagu nüüd frame rate on ka. Frame rate? Kas on mingi benchmark mängu? Benchmark, jah. Sellega nagu sa testid seda Xboxi. See paneb kõik parem mängu. Oh mees, sa said nüüd Xboxi või? Kuule, proovime roadtriptus järgene vaadama. Mis su frame rate seal on? Kas sul on uus Xbox või? Okei, teeme ära. Let's go. Sierra Nevada ootab. Sierra. Nii, start. Okay. Mulle meeldib see, et esimene asja, mis tähele paned. Auto kisub automaatselt vasakule. Hea. Mida vasak ratas käib ka mitte 8, mis küll põlevab 8. Hea nagu, Oho. Oppa, väike flip. Op. Nii. Ja see on normaalne, väike õnne. See on sõike, jah. Kus see frame rate on? 1. Miks see auto nagu mingi väga hull on? Ma ei tea. Oot, stabiilseks mõtlen. Nii. Kredi kummid on ka mingit heelime täisreis. No. Lowrider. Nii, stop. Straight from the ghetto. Suksu! Ära peruta! Nii. Kas sa liigud kuskil? Ei. Teed sa midagi? Kas ma saan... Oi, näe, ma saan... Kaugemale minna, ma saan eemaltuda sellest situatsioonist. Jooksad kaameraga minema lihtsalt. No nii. Oi. Aha. Oi. Kas see on mis? Korda tuleb confirmida. Ma ei teanud, et see on feature. Mida X teeb? Kuule, nüüd on nagu auto maagia. God damn. Oppa! Mis asja näed? Aga mine nüüd! Oh, Jeesus! Pane nüüd see auto õigesse kohta, ma ei tea, mitte... Kolm korda rüsi.
Jeesus, mine, sõida! See mäng on juba hea. Oh. Vaatame, oota nüüd. Oota nüüd. Kas kontrollsid on head, kuidas kommenteerid? Fantastiliselt. Fantastiliselt. Forsal ei ole mitte midagi. Gran Turismo Sport Forza 7. Fuck off. Ja sama vend tegi Gran Turismole ka selle. Sierra Nevada. All day, every day. Oh, God damn. Motorsports. 5 autot ja 1 tee. Ne. Rohkem ei ole vaja. Kuradi Silverstone, my ass. Ne. Kuule, väga hea. 100 miili nagu naksti tundis käed. Kui lähedal ma saan selle autole minna? Miks ma peaks niimoodi tahtma sõita? Kuidas ma aru saan? Sa tahad nautida auto graafikate kvaliteeti. Oot, mine nüüd kaugemale. Oh, mul on kuradi 5 minutit ja 40 sekundit aega, et jõuda kohale. Sõrra Nevadasse. Ei esimesse pitstopi. No nii, Circle K. Circle case, Jeesus. Kui sa sõidab distäärre peale, siis tal kaab mingi, läheb pasteediks kätte ära saata. Tal on üks kõik, mis kus kohas sa oled. Aga vahepeal tal on ju nagu see juhitamis jumal hea vaata. Ja siis ta unustab lihtsalt ära, et ta peab nii. Olema... Nii, nüüd on üli hea vaata. Jep. Sest ta on kurvi peast automaatselt vasakule. vasakule kurv. Siis masin. Mis arv, mis kuradi ohumärkide vaatel näitab? Ja siis kui hakkab külg ette minema ja siis vist lähebki nagu hakkab perutama vaata. Ja. Siin on õnneks jälle mingi teema vist. Näe, praegu jumala sujuv sõit vasakule. Oh shit. Et paremale minna. Kuule esimene auto. Oi. Op. Close call. Kes sa sõidab niimoodi? Tõmbled. Sot 40 miil ja sees ja siis keerud rooli põhja või. Ja. Tõmbled lihtsalt natuke. Oi, mis kuradi buss see veel on. Fucking hippide busse vist. Oh my god. Oh. Mis mängs on? Mingi nice. Auto oli teise veoka sees vist või? Nice. See on mõnus. See on kvaliteet. See ei ole bug, see on feature. See on räme feature. Oi. Oh! Vala paga. Wrong direction. No shit nagu. Aga... Ka reset. Reset. No nii. Aga sõidad ka. Okei, nüüd läheb. See on nagu Saksa, see ei ole enam Sierra Nevada, see on rohkem nagu Berliin-Frankfurt. Oh nii, level 1 on ikka veel, aga 2 miili pärast ma ei tea, millal see level 2 tuleb. Siis tulebki. Tüdüdü. Pea vastu. Mulle meeldib nagu nende indie-mängude muusika on täpselt alati mingi siuke... Ülihea. Ülihea. Siuke mingi räme suva, kuradi tekno tümpsna. See peis... Oh, oli nii hea! Jaa, sellel masin on nagu mingi... Nina tagumikus põhimõtteliselt. Täpselt, näe. Äkki see on mingi spetsiifiline sõiduk, näe. Oh, vabandust. Vabandust! Väga vabandalt! Mine nüüd, kurat! Reset! God damn! Out of control driving. Mine, Jeesus! Aega pole! Mul ei ole aega raisata. Räme kiirendusega on see peale küll, näe. M5, mida sa tahad, hullb M ikka, näe. Paned mingi kuradi väikse suure matsu ära ja siis kohe lähed edasi, nagu poleks olnud midagi. Muidugi, kuule. Mõnus. Pargid auto teha. Oppa! Nii, level 200. Kuule, aga oncoming traffic pidi ka olema. Kas siis nagu muutub midagi või ootab põnevas, kui ridu läheb vähemaks või? New level. Boy! No nii, väga, väga intents. Aga selle muusiku žanri nimi on Xbox 360 Indie Store. Trash. Trash techno. Trash techno. Olem sandreis. Põlve otsas nikkerud, et tõmbasin fruiti lupsi ära, kui mingi klimberdasin meid. See on nagu see kõriti delusional artist. See on... Oi! Op! Wrong direction. Sa sõitsid sellele sentipiidile siis. Nüüd nad on küll üks auto. Vehikular sentipiid. Ma arvan, et nüüd on kokku surutud. Nad on kogu aeg kokku surutud nagu. Kõik sellised masid kokku surutud. Aga miks? No siis see ongi, see on nagu masine tüüp. Kas see on easter egg? Easter egg. Kuredi nii sõle põhireisk. Nagu peegel. Oigi peegel. Vastu seda saaks abe ajada auto üle kuudi poole. Okei. Nii. Ei, no see on siuke... Natuke sätti mennud. Jaa, et out of control driving ei olnud. Jaa. Jumala eest. See kuret, aga siin pole juhtugi see eest tegelikult. No see ongi puldi auto. Näed nagu kuretid põhja. Kus üles nagu... Vaatsin just alles, et mingi Nissan GT-R-i külge pandi PlayStation pult.
Ongi nii või? Ja siis üks tüüp sõits helikopteriga Silverstone'i peal ja juhtis all olevat autot. Samamoodi nagu see. Põhimõtteliselt jah. Ei nagu päris hästi sõitis seda. Okei, see on... Mitte nagu nii. See on täpselt sama asja. Tegelikult te näete, see pilt on reaalsest maailmast pärine. Ja see ongi Sierra Nevada. Sierra Nevada, jah. Level 1 auto sõidab praegu. No selge, ma arvan, et see vend, kes sõitis selle Nissan Getteriga nagu enne Masteris ära selle mängu, et ta nagu saaks üldse üks asja pulti. Op, oi näe, see on nüüd üksinda. Mis on üksinda? Ei olnudki kellegi ninas. Okei. See on vana. Kaks FedExi bussine. Kuule, aga ses võttes nagu ääretult itses intensiivne mäng, see on nagu... Ei, poe! Aga proovi ka natuke enne kui me selle roadtrip ära lõpetame. Naudi seda suurepärast. Ei, pane. No, that's not it. Okei. Väga hull. Väga hull, come on. See on... Kõrred, see on nagu mingi õhupall. See on mingi kõrredi bouncy castle. Kas see nagu kuit, kes see väga tegi proovis ka korra seda, et oli nagu okei, kuule, see on valmis. Kas ta kunagi sõitis ka Sierra Nevadasse? Kas ta konfirmis, et jah, kõik maanteed on tehtud mingis kõrredi kummist? Mida see mäng teeb, ma ei saa aru. See on esmaklassiline. Esmaklassiline? First class. First class all the way. Triple A game. Kuule, see on aasta mäng ja mis aasta oli siis? Ma ei tea, eelmine. Ma tahaks nagu näha Games Done Quickil seda mingi aasta. Speedrun. Kes jõuab speedrun race? See oleks üli kõva. Kaks mängu üksteise kõrvale, kes jõuab esimesed Sierra Nevadas. No nii. Läheb minna, kuule. Nüüd. Level 3, teeb ära. Millega ta lähemale pani? Jep. Pimesi. Olen maks keskendunud. See on... Vagan võtaks. Kes see paneb B alla? Kes paneb üldse midagi? Opa! Veel... Veel ettem võtaks. Veel ettem, jah. Rüütrp! 2K! Ma ei näe midagi. Auto. Oli. No nii. See on minu... See on eduvõti. Jah, see on minu keskendumiskaamera. See kõrdi auto võiks läbi paista, see võiks eriti neleks. Oop! Zoom out! Before is too late! Come on, saab järgusse levelisse. Oop! Kõdigi raskud. Oot. Ja seisma. Ah, sa panidki piduri. Mõtlesin, miks need kõrdi tagumised tuled nii... Parema stickiga saab ka keerata. Jaa. Väga vinge. For maximum control. Et sa saaksid ikka ülimalt hallata enda masinat. Ei, wow. Puttana. Lased lihtsalt mingi 80 miiliga niimoodi. Vedaks, nüüd on kaks venda nüüd siit järgi mõelda. Jaa, nüüd sõidavad kahe masinaga kogu aeg. Huvitav, kas keegi tellis midagi nii suurt, et on tuled kahe masinaga seda kohal viima? Tahaks loota. 50 kilo kõrdi liha, noh. 50 kilo liha, kahe masinaga. Mul on vaja kahe masinaga. Tooge mulle 10 siga. Ja 50 kilo liha. 50 kilo liha ka. Okei, kuidas siit vahelt läbi? Okei, siin on liiklussituatsioon. Kuidas lahendad? Piirdesse, täiega piirdesse. Seda peaks nagu laskua mingi autokoolis mängida. Jah, see oleks päris hea. Vaatab, mis juhtub, kui sa kiiresti sõidad. See kutsume Ott Tänaku ja siis... Muidugi. Siis vaatab, kas ta suudab hallata. No ja mingi autokoolid ja kõik värgid kutsub kokku, eks ole, näitab. Me saamegi teha video, et näed, kui kiirus... Mida teeb liiga suur kiirus? Niimoodi teeb. Ma vaatasin korraks, et sa panid mingi tagasi kerimise peale, sest see nägi välja täpselt. Ei, see mängi seda. Jah. Automaatselt keerab, väga hea. Noh, kõik, ta võiks olla mingi ringraja mäng. Äkki nad hakkasid tegema mingit ringraja mängu, kus... See ei osanud ära lõpetada. Ei. Vika mängu. Ja siis mõtlesid, et kurat, see on liiga igav. Teeme ikka mingi roadtripi. No, kas jõud tagasi ka? Mine ära! Jee! Kuule, see oli roadtrip to Sierra Nevada, ma ei taha. Ja me jõudsime kohale! Sierra Nevada ikka on fantastiline koht, ilus koht. Väga vinge mäng, ei soovita mitte kellelegi seda. Vaata seda, näe.
wrong direction. Ma proovin burnout teha praegu Bemmiga ja see... Donutsid. Miks nagu, miks need rattad mingi käivad nagu? Ma ei saa aru. Mu kaas põhjas praegu. Nice. Ma olen nagu, ei no hästi. Et ses mõttes näeme järgmisel prügipäeval. Jah, ega siin pole midagi väldud. Prügi on välja viidud. Prügi on välja viidud. Tšau. Tšau.